habiskan. Mantap banget. Apa nih, Pak? Airnya aktif. Iya, Pak. Let's go. Let's go. Oke, kita sudah sampai di lokasi seperti biasa. Base camp kita Kali Tajum, bawah jembatan Margasana. Waduh, mantap sekali. Cuaca hari ini sangat cerah, kondisi air sangat bagus, itu lemah enggak. Makanya kan pakai pelampung yang agak cerah. Tapi bisa disut jarak jauh, harusnya di sana. Masang apa nih, Pak? Pancing. Ini 1 kilo up, mampu 2 kilo apalagi ini. Pancing seperti ini, tapi saya Mantap. hah? Mana? Waduh. Ini. Pak-pakan di sini ya, Pak? Ya, 10.000. Kalau di toko-toko gede 15.000 kayaknya. Semoga hari ini oi. Sip, amin. Umpannya seperti biasa ya, Pak? Iya, pakai kulit cakar ini. Ini biasa. Lemparan pertama.
Oke, seperti biasa ya teman-teman, mancing sudah, parkir ya, situ satu, terus di situ satu. Ini tinggal menunggu kedatangan ikan. Itu satunya lagi, satu di sana tuh. Mantap. Oke, ini ada penduduk lokal ini mendapatkan ikan. Boso, Ikan apa ini, Pak? ikan boso, Ikan boso. Ya. Mantap ini. Umpannya apa, Pak? banyak pakai udang. Umpannya pakai udang. Ya. Waduh. Masih kecil nih udang, apa bosonya. Sip, mantap. Wes. Kasih ya, Pak. Iya. Dapat berapa udah, Pak? Terus dapat satu. Udah dapat satu ya. Iya. Target hari ini dapat berapa, Pak? 10. Dapat 10. Mantap. Wes. Lanjut lagi ya, Pak. Iya. Hajar terus. Mantap. Oke, itu tadi ada penduduk lokal mendapatkan ikan poso. Mantap sekali ya, guys. Oke guys, sepertinya ikannya sudah mulai makan ya. Kita tunggu aja guys. Seperti ada tanda-tanda ikan menggerogoti umpan ya guys ya. Jadi kita harus pantau ini guys. Pak Komandan sudah siap ini, mantap sekali. Oke guys, mantap. Suaranya kelihatan. Oke teman-teman, sepertinya ini strike ya guys ya. Kemungkinan ini 1 kilo lebih guys. Kita pantau terus guys. Itu guys, pancingannya sampai melengkung guys. Mantap. Mana Pak? Oh ya. Oh, saya ke atas lagi. Oh, woi, mantap jiwa itu. Mantap. Siap. Itu guys. Ikannya masih agresif ya guys ya. Kita pantau terus guys. Wih, mantap. Terlihat ya guys ya ikannya ya guys ya. Oke, santai guys, santai. Masih dalam pantauan ya guys ya. Itu guys, ikannya guys, mantap kali. Wah, mantap. Apakah mendarat, guys? Wes, sudah terlihat ya guys ya ikannya ya. Sepertinya sudah terlihat ikannya ya guys ya. Mantap. Mantap. Awas, Pak.
Awas. Habis kau. Yes. Mantap. Ikan apa itu, Bang? Ini ikan tawes. Wis. Hah? Oh, foto ya? Foto, Bang. Strike ya, guys ya, ikan tawes, guys. Foto ya, Pak. 1, 2, di lagi. Dan tahu. Di jauh. 1, 2, di. Oke, mantap kali. Ayo kita lihat ikannya, guys ya. Waduh, ngos-ngosan ini, guys. Wah, mantap. Waduh. Dalam banget. Tuh, kailnya itu. Tuh. Ya? Oh iya, iya. Nah, kan. Dalam ya, Pak, pancingnya ya, Pak. Enggak tuh. Paling pakai bambu. Oh. Pas nggak? Nah, ya. Wah, mantap. Ya biasa. Hasil mancing pakai umpan kulit ceker. Wes. Mantap. Taruh di air biar hidup. Berarti mancingnya masih lama ini.